Tuh, banjir kan? Tuh, deraskan, deraskan. Tuh. Kilometer 107. 100 berapa Rungau. ini? 100 berapa ini? Banjir nih. Antrinya baru kembar, belum kau lolos lagi kami ini. Nih. Kita ngantri gas. Ada pickup mati, coy. Tengah jalan ini, coy. Ya. Nah, iseng juga orangnya. Nah, itu orang tua-tua itu. Jalan utama Sampit Pangalan Bon, kilometer 107 bosku. Masih banjir, kita ngantri nih bosku. Ambil kanannya. Oke. Nah, kita jalan perlahan kawanku. Banjirnya deras. Tuh. Kanan bang. Apa bang? Kanan bang. Ini ada yang mati ini. Ngeri bosku. Alas pada. Ih, darasnya bro. Ih, lampunya kita tenggelam nih. Daras. Ini antrian mulai jam 4 sore, jam 3 tadi sudah ada antrian ini. Motor pakai lanting bosku, itu. Deras bosku, kenceng airnya ini. Kelihatan gelap. Tuh, motor pakai lanting, kalau nggak larut. Malam minggunya kita dibanjir bosku. Perlahan kita jalan bosku. Banyak lubang nih. Lurus coy. Tarik bosku. Banjirnya nih, alhamdulillah. Akhirnya dekat sampai bosku, aman. Tapi Sampit masih banyak ini bosku. Masih ada antrian. Kanan. Antriannya panjang bosku. Alhamdulillah ketemu aspalnya. Ini antriannya kawan-kawan bosku. Alhamdulillah. Kalau sudah sampai sini mah jalan terus. Nggak ada ngadat-ngadatnya. Panjang pokoknya antriannya masih. Kita jalannya pas-pasan nih bosku, sebelah kiri jurang, banjir. Kalau salah ambil jalan nyemplung nih. Tapi kita nggak jalan ya.
tapi pesanan ikan. Kalau pindah ikan larut. Mati lampu ini. Ya, ya. Siap. Bagian Alfamart tuh. Oh. Siapa? Alfamart. Itu Mang itu. Makasih, Pak. Ya, sip. Terus. Panjang antriannya bosku. Alhamdulillah. Panjang antriannya tapi tetap jalan bosku. Lancar mania. Alamak panjangnya. Woi, mati ayam tuh. Sambal iga ayamnya. Mati ayam, mati. Mati lamas. Masih belum kelihatan ujungnya. Panjang antriannya. Panjang, guys. Asli nih guys, semangka. Alhamdulillah, pokoknya alhamdulillah lepas. Lepas dari segala-galanya. Lancar sudah. Astaga, panjang antrian. Ini besok pagi baru lolos. Alhamdulillah.